noj xu tshuaj no tag ces kuv ntseeg tau hais tias zoo lawm, zoo lawm tiag tiag li na. Ces xyoo no kuv thiaj li du tau na, kuv thiaj raug tau na. Kuv mob mob ncauj plab, mob mob kab phob, kuv twb mob tau ntshe muaj 20 lub xyoo tuaj. Noj tsis tau ib qho nqaij, noj tsis tau zaub dawb rob dawb ntsev, noj tsis tau zaub iab zaub ntsim, noj tsis tau nqaij qaib, haus tsis tau cawv npias li os. Yog tsis hais nqaij tsis hais zaub iab zaub ntsim, tab mov nplaum los kuv yeej noj tsis tau li. Tag kis ntawd yog koj noj ib thooj mov nplaum luaj li ib sab ntsig no ces hnub ntawd ces koj qaub ncaug ntshiab si lawm ib hnub ces koj yeej ua tsis tau teb li na. Tsaib no ces thaum lub sij hawm lav nplej ces kuv mob heev ces kuv yeej ua tsis tau teb li na, kuv yeej ua tsis tau teb li. Kuv muaj ib tug me nyuam me txawj txawj nkag thiab kuv yeej zov tsis tau me nyuam li os. Es kuv lub ncauj tsis hais los lub siab yeej xav tau hais tias xyov mob heev luaj no ces xyov kuv nyob puas dhau xyoo no ib tsoom viv ncaus. Tab sis mas ua tsaug rau qhov kuv noj xu tshuaj no tag ces kuv ntseeg tau hais tias zoo lawm tiag tiag li na. Ib tsoom me kwv tij neej tsa, ib tsoom me viv ncaus, nej leej twg muaj tus mob zoo li kuv no ces npaj siab los yuav tus tshuaj no noj. No kuv mob ces mob kiag ntawm lub ncauj plab no, yus hauv siab no, ces ntawm kuv ib sab plab laug no mas yeej muaj ib cag tawv tawv zoo nkaus li luaj nkaus li lub txha kws ntag, luaj nkaus li cov me nyuam yaus caj dab teg no, luaj nkaus li lub txha kws ces kuv noj tus tshuaj no tag ces qhov ntawd ploj, qhov ntawd ploj lawm tsis pom lawm ces kuv lub kab phob zoo os.